Hani bubagra tipra saroni bagai belai kheno bwkha hilikjak. Tipra saro kapalni birman jwngjal bigira khangra khlaiwi tongphano se. Tipra bai tipra sarong thwng bodolo kologlaiwi sak bai sak bulai toklai nasilaiwi tongo. Tei tipra sarok sakni hao tongwi bo tong kesep manthai no manya bolong besero tonglainani nangnai bo. Mongsa manthai no manya tipra sarok. Aswk simi ya tipra sarokni hukumu mukumu siri siti ni laiboma suijak rok swkama jaka. Tabukhe mani kokthai bo sekjaknani naiwi tongo. Aborokno uansukgwi bubagrani mokol o jefuru no mokol muktui kwraiwi tongo. Aboni bagwi bwkha hilikjakma bai kaisa Facebook hai khe Twitter ni bisingtwi bini bwkhani kokno sakha. 24 ghonta laiwi thangphano bubagra tabuk swkjara je kok rwnairokni against o tongtwtwi borokni statement rokno response rwgui no tongkho Greater Tripura Land ni bagwi. Bubagra kuno din borok wngwi keboni personal hai kheba keboni nukhungno twiwi koksaya selengya tei nasilaya hwnwi no sakha Tripura Motha ni chairman hai kheba ha bubagra. Bubagra teibo sakha bo jefrugo no sak sakni kokno narwgwi tongo jekono kokno twiwi keboni kebingya tei keboni personal attack bo khaya tei khaina bo thangya tei important bo rwya hwnwi no sakha Tripura Motha ni chairman hai kheba ha bubagra. Agini siri siti ni laiboma suijakrokno twiwi si jefrugo uansukgwi tongo hwnwi no sakha bubagra. Tripura sarokni siri siti rokno twiwi uansugo je sakni manthairok tongthairok abo se belai kheno nangkukmani hwnwi no bubagra sakha. Bubagra teibo sakha ageo Tripura sarokni constitutional right tongmani phiyaba tabuk twrwk twrwk kwmawi tini ni salo Tripurasa bosong kwmawi thangkha. Bolong besero jwngjal birman abo hai khe Tripura sarokno tongwi tongmani nugui o hani bubagra belai kheno bwkha hilikjak. Aboni bagwi kaisa Facebook hai kheba Twitter ni bisingtwi bini bwkhani kok rokno sakha.